Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Tuaj yog yuav tsiaj ua si rau ntawm lub zos dab tsi no, lub zos Pas Peev no muaj li no tsib tug tsaug, plaub tug los tsib tug, plaub tug tsaug nyob qhov nej pom no. Peb tug tom no yog peb tug loj na. Ces yog lawv tus me nyuam me no thiab. Ib lus yog 4 xees yom. Tab yuav muag tag nrho xwb, yog muag ib tug ob tug tsis kam thiab li. Kuv xav yuav li ob tug kawg tiam sis cas yuav mus kim tag npaum li. Cov no aub raws khuav tom, khuav ua cov koob no rau aub hov. Cov mos mos pem no puas chob? Chob cov loj, cov no yog cov plaub los? Nws puas tom tes? Cov no nws puas txawj tom tes na? No yog yus thauj mus ntsib puag pem tej daj lawv pom lawv puas ua cas yus? Ua ntaub ntawv thov yog. Ib lus 4 xees. Ib lus 4 xees 10 lus twb 4 lab ntag. Ib tug no twb 4 lab ntag. Cas kim ua no yog. Yuav tas cov no ces tsis poob txog kaum tawm lab ne. Ob tug no twb 8 lab na. Ub, tag nrho pab no yog nws kam 5 lab no kuv lam yuav. Nws puas txawj rov qab yug me nyuam los mas? Cov no lawv yug ho ntev los no. Cov no yug. Yug lawv tus me me ntawd, yug lawv tus ntawd no yom, ces muaj tus me me no. Ob tug yug lawv cov no zuj zus los mus los. Kuv tuaj ces yug lawv tus ntawd ces muaj tus me me no ces koj saib xyoo no kuv tuaj xyaw tus no ne. Ib xyoos ib zaj. Tsaug mas muab hais ib xyoos ob zaj tiam sis ntshe lawv pub tsis zoo ntshe nws xya lab no xwb yog. Tus txiv yog tus twg tub ntag? Tus hav heev los? Tus heev tus loj os. Nws puas tom tes? Nws tsis paub tom tes. Paub los? Nej pub dab tsi xwb? Pub taub, pub qos, pub qos tauj, pub txiv ntsaaj. Txiv ntsaaj los? Pub txiv qhib txiv ntsaaj tej. Noj txiv qhib txiv ntsaaj thiab yog? Noj qos tauj si yog? Qos tauj. Xyov as. Ho noj qos thiab noj pob kws tej, thiab noj taub tej. Koj phob puas tom tes los? Cov no yog phob cov. Lawv cov xwb yog? Nyob mus yug 10 xyoo puas tau laib 10 tus mas? Lawv kom ua nkuaj kom zoo, ua lub xab tham thib kom dav li lub no na, puab koj qhov phem zoo zoo na, them xi mas hauv zoo, koj qhov phem zoo zoo ua chaw lab xab xab ab, txhob ua chaw nqaim no. Txhob chaw nqaim ua no mas tsis tau noj ne. Suab kawg kiag mas yuav tsum yog dav li no rau nrad na yom, es ua tsev npog saud zoo es kom nws tau chaw thoob thiaj na. Tes laus ua cov hoob rau nws nyob tib si ho. Tug, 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 ntsia seb txhom tau hwj txwv. Tug, tug, tug. Tej tus koj yog tus txiv ntag. Tshiv nkaus na. Chob aub, aub puas tuag ne? Yog tias chob ces nws niam txawj nkag lus rau hauv na dag tias. Yog koj tsis hlais kom nws khoob ces nws tob zuj zus no pem na. Zoo siab ntau na cov phooj cov ywg sawv daws. Coj peb sawv daws los saib tsaug li no na.